Jotono lamsogo the secret of life KOKBOROK YouTube channel tini haino ni bagai tegesa ketar update video to fika tom update video hinke tin rokani of video ni title te thumbnail no gui kam gena shaiman kan angtini bokok no eba bo topic no sananai tong tabuk ni ojorao sawale hamje tong jotono hamjagle feba hamjagle me bisingo baksa viral ongo au no kubina kanaka hamjagle me bisingo baksa borong ke viral ongo tini hai no kaisa viral kaisa video to fika aba bo hai video hinke laithangnai yaro mane ke laithangnai bosoro chungjoton nukha eba kanaka Victoria tai Priyanka e no kubina kanaka Victoria tai Priyanka bor khorok nui boyar mungoi khorok chilane bokoi tanglai mani eba ke bolai re mani tini ba hai kaisa video kaisa social media viral ongsuka a viral video boron hinke a viral ka ani ro je information manmani ke a viral je video bolai re mani khorok chilane bokoi abon ke bilonia site hini ba khanaka display je chila achukjak nugoi tongmani a chala tai je video khai tongnai a buri borok khorok nei mani ke borok je achukne chala tai je video khane buri borok khorok nei hamjaklai tongmani peba hamjaklai joton onglaika aboni pore chala hinke a buri no ignore klai tai koni buri baise chasomai tongmo mane ke Bara Nogo bisingo norok a chalani ayang seto a buri achukjak nugoi mankana borok a buri hinke 2 number tai je video khane hing buri hinke bo 1 number o je 2 number buri tai a chala borok room bisingo hamyak samklai tongpro o je 1 number buri mane ke chalani agini buri bo video klai phaika hini saimania ba borok manjak dikha pheba aboni pore te tamnai norok no kam ke bujikena a buri no emonke sapraka nor jodino o saprakma video naina hinke video ni description ani WhatsApp group tongo norok ani WhatsApp group thangoi nai mano tabuk hinke kubong lukuno wanchoi tongkhana je na o mahai chalarok ni bogino tabuk jara baksa porok single tongo I norok ko thik no o mahai chalarok ni bogino chung tabuk jara single ma tongo tangoi hinke borok masa je khorok ni tongo hinke ba tam kabar ri ke batani bogoi tong haida bana jono phano bagai rikhe chungpana kabar rikhamu hinke ani data bai mani chong norok jodino norok ni bukhani kok ami bukse share khenamo chong hinke video description Instagram tai Facebook ni link tungo norok ayang di thangai norok ni bukhani kok ami bukse share khemano tabuk naidi a je chala manjama pore tom ungkha lodo wisa ha paka lodo bisna lodo tongna no ya channel ya hai ung tokha tabuk norok kam ke video naidi akhoi phai diwa taman akhoi phai phai akhoi phai di ang boy bahar relation thaja hini nang bo siyo nang sihlai nang mi hara tani phai men krok lai bo se men krok ta nang tani phai nang lai tani saya da sa ang siyo le ang no bahar relationship to e no bha thui sai nang tani arai khle ong da sa no nang sajra bisas khlai he no erong na hina ba khakaya ble ba he maha tandang siya no ni bepare mahabo e lai no siya le borai boro nang siya lai borai boro mi hara tani phai men krok lai bo se nang tani phai nang tomani phai bo ekjon sala boro hini kintu nang siyo nang tomar darkar phai tai nin tomar problem no exam ro hani friend tunya bro